naimbag nga rabi tayo manan namin kakabsat, madaydayaw ti Apo, adda tayo manan nga agkakadwa iti daytoy nga oras iti rabii, tapno tayo manan pagyamanan ken padayawan ti Apo. Babaen iti daytoy nga aramid tayo ti midweek and prayer service. Kada kayo nga kakabsat mi, adda kadagiti adayo nga lugar kas iti balasiw iti taaw nga danunan daytoy nga aramid ti panagdaydayaw kablaawan kayumat iti naimbag ken nagasat nga aldawyo amin kakabsat santayo man nga agduduma santayo man nga agpapada iti oras na ita nga kanito nga ti kablaaw mi ti nabara nga panang kumustami kada kayo ket isutiin kami nga idanon kada kayo nga sinanama nga babaen iti kinaimbag ti Apo ket adda kayo nga danunan daytoy nga aramid iti panagdaydayaw nga nakaradkad ken nasalunat kayo amin. Sagana tayo nga rod iti daytoy nga aramid tayo ket sapay kuma ta natiptipon tayo manan kadagiti pagtayanan tayo nga kas may maysa nga pamilya nga naurnong, natiptipon, ket sang kamaysa nga sumango ken makilangan ken ni Apo Dios kada tayo babaan daytoy nga aramid. Agkararag tayo. Apo Dios, sagyaman kami kada kayo iti daytoy manen nga bundaway nga in kayo manen Apo Dios insagot kada kami. Agyaman kami, addaan kami iti naimbag ken nasayaat nga salon at ita, nga sang kamay sa manan nga agtugaw, agdengag, ket agdayaw ken agyaman kada kayo. Pagyamanan ni Apo, dagiti nagkaadun nga naramidan niyo Apo Dios iti biyag mi, babaen ti panangidalan ken panangiturturongyo, panangkadkadwayo ken panangtultulong yo Apo Dios kada kami, kadagiti naglabasin nga aldaw Apo Dios ket kadagita imayo Apo ingkamanan ikamang ken italag Apo daytoy nga aramid iti panagdaydayaw mi nga napnon kami Apo Dios iti panagyaman ken kastamot iti pagmadayaw kada kayo. Dawaten ni Apo iti presensya ti Santong Espirituyo tapno isuman kadi iti mangbayabay kada kami, makikadda kada kami, mangkonbiktar kada kami Apo Dios tapno dagiti sa uyo manen ngayon kami manggan ket mabalin na kami Apo nga idalan ken iturong sagiden na kami Apo Dios tapno tignay kami sigon iti pagayatam da kayo kadi Apo babaen ti Santong Espirituyo iti mangited manen kada kami iti panakalawlawag iti Apo nga sa uyo ngayon kami manen nga manggan babaen iti paset iti nasantuan nga surat nga may basa. Bidi silang mardapo, oray pa iti adipen mo, ngay iso nga aramatem, nga mangidanon, ken mangilawag, kadagiti Apo Dios nga sasaom, ken ti mensahe nga kayat mo Apo ngay danon, iti sumagtunggal may sa kada kami, iso kadi Apo iti na may danon, ti pagayatan yung saan ket di nga iti bukod na nga pagayatan, iti na nga maaramid ken may danon. Dagiti Apo ti dawatet kada kayo may gapoy tinagan tanak yung nga Jesucristo nga pumi. Amen.
ibasak man kada kayo ti paset ti nasantuan nga surat nga isu nga pakaadawan iti mensahe manen ti Apo kada tayo iti daytoy nga rabii. Manipod iti naimbag nga damag ni Apo nga Jesus kas in surat ni San Matthew iti may ka 10 ket 4 nga kapitulo na manipod iti bersikulo 20 ket 2 aging gana iti 30 ket 3 sa tayo malatiw iti libro iti Hebreo chapter 12 verse 1 ken 2 kastoy dalagiti mabasa. Bayat ti panangpagawid ni Jesus kadagiti tattao pinalugan namat dagiti adalan iti bangka ket pinauna na ida nga bimalasiw iti danaw. Idi na pagawid na dagiti tattao simmang at ngis isuna iti maysa aturod tapno agkararag. Idi rumabiin may maysa ni Jesus sa diyay. Iti daytamot lang oras nakaadayon ti bangka iti igid ti danaw. Ket mayalluallun agsipod ka subsubaan ti angin. Iti parbangon nagna ni Jesus iti rabaw ti danum anapan iti yanda. Nagbuteng dagiti adalan idi makita da ni Jesus ang magmagna iti rabaw ti danum. Alalya inyiktisda gapu iti butenda. Ngem dagos a kinuna ni Jesus, di kay agbutan. Siyak ni Jesus, di kay agdanag. Apo, kinuna ni Pedro, no agpaisu asika, ayaban nakman ditayan mo ang magna iti rabaw iti danum. Umay ka, kinuna ni Jesus. Dimsahag nga rod ni Pedro iti bangka, ket nagna iti danum, amapan ken ni Jesus. Ngem nagbuteng, idi madlaw na ti angin, ket idi lumnudan inyikis na, Apo, isalakan na. Ginaw at adagos ni Jesus ti ima ni Pedro, ket ginuyod na sana kinuna. Nagbasit ti pamatimon, apay ang nagdwa-dwa ka. Limugan da adwa iti bangka, ket nagtal na ti angin. Dagiti adda, iti bangka nagdaydayaw da ken ni Jesus. Udno, asika ti anak ti Dios, kinunada. Daytoy ti naimbag-adamag ti Apo. Iti Hebreo chapter 12 verse 2 kastoy met ti mabasa. Ditay isinsina ti matatayo ken ni Jesus a pangulo ken mangpunno iti pamati. Dagitoy dagiti naimbag-adamag ti Apo. Storms are raging, darkness stirring. Oh, how I need you. Body's aching, sickness aching. I long to see you. Be the peace and comfort, lift my gaze to heaven now. I will fix my eyes on you. I will trust you, God. Bend my will to touch your grace
of my soul. You're the hope of this world. You're the light that breaks the darkness. You're the peace that calms the waters of my soul, of my soul. I will fix my eyes on you. I will trust you, God. Bend my will to touch your grace. Come be Lord of this heart. We will fix our hearts on you. We will trust you, God. Bend our will to touch your grace. Come be Lord of these hearts. Come be Lord of these hearts. Maminsan pa'y kablawan kayo iti naimbag nagasat nga oras iti sumagtunggal may sa kada kayo amin. Ditoy ken kastamot kadagiti adda iti balasiw iti taaw. Ti paset ti nasantuan nga surat nga naibasa. Sumut lang daytoy dayjay teksto tayo idi napan nga Domingo. Ngam adda iti kayat ko nga kitaan ken isuti kayat ko nga pakaiturungan ti adal ken mensahe ti Apo kada tayo iti daytoy nga rabii. Ijay Hebreo chapter 12 verse 2 nga nangagan tayo nga naibasa. Kastoy dayjay nabasa. Kunana, di tay isinsina ti matatayo ken ni Jesus. Di tay isinsina ti matatayo ken ni Jesus. Looking to Jesus. Ya, dagiti dadu mga pataros kunana focus your eyes on Jesus. Isabali kunana fix your eyes upon Jesus. Dayti man ti kayat ko nga kitaan tayo iti daytoy nga rabii. May papan iti dayjay saan nga panangisina iti matatayo ken ni Apo nga Jesus. No kuna tayo nga saan nga panaka isina ket isu dayjay saan nga panangibawing ya asjay. Saan nga panangikita iti sabali, saan nga panangitalyaw iti sabali, saan nga panangiturong iti sabali nga lugar, sabali nga disu, sabali nga tao. No di ket dayjay atensyon tayo ket adda nga kanayon ken ni Apo nga Jesus. Dayjay panangkita, dayjay turong iti mata, dayjay atensyon, dayjay linaon iti panunot, ken dayjay puso ket nakaturong amin ken ni Apo nga Jesus. Dayjay kano kabaliw kunana ket adda iti antiparana nya ngem sanmet nga antipara dayjay ta no kitaan ket kalugmot nya pereng kunada dayjay kabaliw kang runaan na no dayjay kabaliw di ket ipakuda iti kalesa ket kalpasan na pagluganan dagiti tattao.
ti kang runaan nga arwaten na iti dayjay ket dayjay pereng na nya. Apay nga kasapulan daytoy nga kabaliw iti pereng nya. No kitaan nyo gamin dayjay ulo iti kabaliw ken dayjay pwesto iti ayan iti matana saan nga kasla kada tayo nga nakapasango nya, nakapasango. No diket dayjay pwesto iti ayan ti matana ket medyo adda iti sikigan nya, medyo adda iti sikigan. Ket nasawan dayjay kita panagkita dayti nga kabaliw ket saan lang nga naka diretso wenno naka sentro no diket na nawara makita na uray pa iti sikigan na nya, uray pa iti sikigan na ket ti pigad na iti dayjay ket no dayjay kabaliw nawan dayti nga pereng na ket adda iti makita na ditoy wenno makita na ijay nga makaala iti atensyon na habang isuna ngay ket agtataray ang mga lakad dino dagos nga iso iti papanan na nya, dagos nga builtalen na nya, ket anya nga iti mapasama nya, mabalin nga aksidente iti mapasama. Kastamad kadagiti agman maneho nya, kastamad kadagiti driver masapol nga dayjay matada ket nakatutok nya, nakasentro laeng ijay ijay kalsada nya, ijay kalsada uray pay kunada tatakot adda dayjay linteg nga ijay ayan iti windshield iti windshield iti lugan ket masapol nga awan iti obstruction na, awan iti makasali, masapol nga nalinis tapno awan iti anyaman nga sabali nga pakaipukusan wenno mangala iti sabali nga atensyon dayjay mata iti agmanmaneho tapno may pamaysana iti turong ken kita iti mata na iti kalsada ket no oras nga dayjay kunada kahit malingap ka lang saglit doon sa ibang direksyon wenno may taljap mo lang iti sabali dayjay matam ijay kalsada ay ket mabalin nga adda iti dakes wenno adda ti saan nga nasaya at nga mapasama. Kastoy ti kapateg na nya, kastoy ti kapateg na dayjay panaka i-focus, panaka i-fix dayjay saan nga panangisina dayjay matatayo nya, panakaisina dayjay matatayo iti kalsada iti panagbiyahe tapno maiyadayo tayo iti saan nga nasaya at nga pasama wenno tipigad kang runan na iti disgrasya. Kasjay kapateg nya, kasjay kapateg isud ka puna nga ni dayti nagsurat iti Hebro kunana kadagiti Israelita, kadagiti Hebrew people kunana ditay isinsina ti panagkita tayo ken ni Apo nga Jesus. Ditay isinsina ti matatayo ken ni Jesus. Kastoy kapateg nya, kastoy ti panangkita na ti kapategmat dayjay saan nga panangisina iti matatayo ken ni Apo nga Jesus. DJ gospel nya, DJ gospel nga isu ti gospel tayo matlang iti Domingo iti Matthew chapter 14 verse 22 agin gani iti 33 kang runaan na ijay verse 30 nya, ijay verse 28 agin gani iti 30 ijay dawat nya, ijay dawat ni Pedro
gidawat ni Pedro kani Apo nga Jesus, idi nakita da nga ni Apo nga Jesus ket magmagna dijay rabaw iti danom. Kayat ni Pedro iti makasigurado dayjay kinasya sino ni Apo nga Jesus. Nupudno met lang nga isuna. So nga kunana no agpaiso nga sika ayaban nakman dita ayan mo amagna iti rabaw iti danom. Ket kunan ni Apo nga Jesus, umay ka kunana ken ni Pedro. Dimsag garod ni Pedro iti bangka ket nagna iti danom amapan ken ni Jesus. Ngem nagbuteng iti madlaw na ti angin ket iti lumneden inikis na Apo isalaan na niya. Hindi nakita da ni Apo nga Jesus. Hindi nakita da. Kuna ni Pedro nagpamamo ni Apo nga Jesus nga kunana di kay nagbuteng siya ni Jesus di kay agdanat. Ngan ni Pedro kunana nupudno nga sika ayaban nakman. Mabalin nga idi nakita ni Pedro ni Apo nga Jesus nga dayjay adayo ket kunana nga isuna daytoy ni Pedro kunana nupudno nga sika ayaban nakman. Ket dayjay kita na dayjay mata na ada nga naka sentro naka-focus dayjay attention na ada kini Apo nga Jesus. Isu nga idi kunana ayaban nakman ket idi ni Apo nga Jesus kunana umay ka ididimsahag ni Pedro mabalin nga saan nga dayjay danom iti kinita na no diket dayjay mata na nakasentro kani Apo nga Jesus. Yan nakasentro kani Apo nga Jesus. Ket idinangrugin nga nagna ni Pedro manipod iti idinangrugin nga nagna ni Pedro iti rabaw iti danom mabalin nga dayjay matana ket nakasentro nga talaga kani Apo nga Jesus. Ngem saan nga nagkabayag daytoy idi kuna dayti nga paset tinasanton nga surat idi ngem nagbuteng idi madlaw na ti angin. Nagbuteng idi madlaw na ti angin. Idi madlaw na ti napigsa nga angin. Ket dayjay angin pinatawod na dagiti dadakkel nga daluyon iti dayjay nga dan-aw. Ket ditoy mabalin kunatayo nga naibawing ni Pedro dayjay matana wenno dayjay panangkita na kini Apo nga Jesus. Ket nadlaw na nakita na dagitoy nga dadakkel nga daluyo. Ket babaan iti dayjay nga panakaisina iti matana kani Apo nga Jesus. Ditoy nga limnad ni Pedro. Makita yung dayjay kasla iti dayjay kabalyo, dayjay driver nga naitalyaw na, naikita na iti sabali dayjay matana, ket idikwan dakasen iti napasama. Agsipud ta napukaw dayjay focus, dayjay atensyon, iti dayjay panangkita, iti dayjay turturungan, dayjay dalan wenno dayjay mangidaldalan kada tayo, naikita tayo, nailisi tayo. Agpaiso daytoy nga kapadasan ni Pedro. Nga uray pay kada tayo mat iti biag tayo napadasan ken mapadpadasan tayo daytoy. Adada dagiti gundaway ken adada dagiti tiempo nga kunatayo very smooth dayjay panagdalyasat tayo iti biag tayo kang runaan na iti na espirituan nga panagbiag tayo. Ken uray pa iti natawan nga biag tayo man. Nga no kuna tayo no
adda tayo ken ni Apo Dios, agtalik tayo ken ni Apo nga Jesus, ti panagdalyasat tayo ti dayti nga biag ket mabalin nga kuna tayo smooth daytoy. Kas kuna ti Domingo nga we are on the same sea, no ocean. Adda tayo iti maysa nga dan-aw. Ket dayjay dan-aw nga pagdaldalyasatan tayo, no maminsan kuna tayo nakataltal na. Daytoy nga dan-aw wenno baybay nga pagdaldalyasatan tayo. No maminsan mat adada nga nakadawdawal, babaan iti napipigsa nga angin, no adda iti bagyo, patauden na iyegna iti napigsa nga angin, ket daytoy nga napigsa nga angin patauden namat iti dadakkel nga daluyon iti daytoy nga taaw nga pagdaldalyasatan tayo, ket nagkaro iti panakakuti daytoy bangka nga lugan tayo. Kasi kung mayari iti biyag tayo, iti biyag iti maysa nga tao, uray pay kunana nga adda ken ni Apo nga Jesus, umati ken ni Apo nga Jesus, umati ken ni Apo Dios. Ti panagdalyasat tayo ti dayti nga biyag ket saan nga kanayon nga natalinaay. Parang dagat nga rod nga kunak nga hindi palaging payapa. Minsan maalon, minsan malalaki yung alon, lalong-lalo na kapag mayroong bagyo. Ket daytoy nga pasama ni Pedro, iti kaadana ken ni Apo nga Jesus, mabalintay nga kunahan nga nakasentrumat nga kanayon dayjay matana, dayjay kita na ken ni Apo nga Jesus. Ngem iti maysa nga gundaway naibawing na dayjay panagkita na, dayjay focus na ken ni Apo nga Jesus, naibawing na iti sabali, naibawing na iti dayjay napigsa nga angin, naibawing na iti dayjay dadakkel nga daluyo. Nakita na no kasat no kadakkel dagiti nga daluyo, nariknana no kasat no kapigsa daytoy nga angin, ket daytoy nga panakariknana nadayeg isuna, ket dayjay focus na, dayjay atensyon na napan iti daytoy saan ket di nga ken ni Apo nga Jesus. Kas kunak nga rod no maminsan haan nga natalinaay iti panagdalyasat tayo iti daytoy nga biyag. Kang runaan na no padasen na tayo iti bagyo nga isu ti mangiladawan kadagiti mabalin nga kuna tayo mangpadas dagiti suot, dagiti temptation, dagiti problema, dagiti pakarigatan iti daytoy nga biyag tayo. Isuda dagitoy ti mangirepresenta iti bagyo iti biyag, nga isuda met iti mangkibor mangdayeg kada tayo, isuda iti saan nga isuda ti mangiparikna dayjay saan nga nasayaat nga kasasaad tayo. Ket no maminsan no dumteng dagiti iti biyag tayo, ditoy tayo nga maikita, maisentro iti atensyon tayo. No maminsan dagiti atensyon tayo at dalanganen iti daytoy nga problema. No maminsan ti atensyon tayo at dalanganen iti daytoy nga parikot. At dalanganen iti daytoy nga
dakes nga aramid, dakes nga kasasaad, duno saan nga nasayaat nga kasasaad. Adan, dahi atensyon dakat adatuyan. Awanan kani Apo nga Jesus. Kat anyangay iti mabaling nga mapasamak kada tayo. Numaminsan kuna tayo mapukaw dayjay pamati tayo. Numaminsan mariknan daytoy nga bagi. So dayjay kuna tayo ay so dayjay awagan da nga illness nga depression. Dayjay depression. Ma-depress tayo. Dayjay kung kunada pay nga stress, ma-stress tayo. Apay gamin dayjay focus tayo, dayjay atensyon tayo, dayjay panagkita tayo. Awanan kani Apo nga Jesus. Adan iti daytoy nga bagyo. Adan iti daytoy nga daluyon. Adan iti daytoy nga napigsa nga angin. Addajayan ti atensyon tayo. Addajayan iti kita tayo. Awanan kani Apo nga Jesus. Ket anyangay iti mapasamak kada tayo. Kas iti napasamak ni Pedro iti naibawing na tikita na limnad isuna. Limnad ni Pedro. Iti kastoy nga kasasaad tayo. Iti kastoy nga kapadasan tayo. Iti daytoy nga biyan. Mabalin nga numaminsan ket san tayo nga dagos nga madmadlaw nga datayo gayam nga iti kastoy nga kasasaad. At datayo gayam nga naibawing tayo dayjay panagkita tayo kani Apo nga Jesus. At datayo gayam nga lumlumneden ngem numaminsan san tayo nga maawat, san tayo nga maakseptar daytoy. Aging gana nga talaga nga ag-give up tayo latan. Ag-give up tayo latan. Isod gapuna nga daytoy nga paset iti nasantuan nga surat. Isu iti nangited ken mangited kada tayo iti palagi. No kasatnungan ni Pedro in pakita na dayjay pasamak na nga idinaibawing na dayjay panagkita na ket limnad ni Apostol nga Pedro impakita na metlaang dayjay pamuspusan no kasatno nga naiaon isuna manipod iti dayjay nga nganganin panaka limnad na panaka lemes na anya tinaramid na imawag kini Apo nga Jesus. Idi kunana idi lumnedan inyikis na Apo isalakan na. Apo isalakan na. Inpakita mo't laang ni Apostol nga Pedro ditoy nga awan iti sabali nga makaaramid iti dayjay panakaispal na manipod iti dayjay nga panakaiyadayo panakalimned na gapu iti dayjay panakaibawing na iti panagkita na ni Apo nga Jesus. No saan nga ni Apo nga Jesus mutlaang ket iti inyikis na Apo isalakan na ni Apo nga Jesus. Dagos nga ginawat na ti ima na ket inaon na manipod iti dayjay nga ililimned na. Ket kalpasan na nagkuyog da nga nagna nga limugan ti dayjay bangka nga lugan da. Kaya't kung ngarod nga ikan iti emphasis na daytoy. Ano daytoy ngarod iti kayat ko nga ikan iti punto iti daytoy nga mensahe iti Apo. Dayjay kunak nga panangi pamaysa tayo, dayjay panagkita tayo ken Apo nga Jesus. Agpayso haan tayo nga maiwasan, haan tayo nga malisyan, dayjay bagyo iti daytoy nga biyahe.
ket dayti nga biyag ay ket dayti nga bagyo talaga nga kiburen na daytoy pagdaldalyasan tayo nga tao ket patauden na ti dadakkel nga daluyo iyeg na iti napigsang angin nga mang wagwag mangyallo-allon iti daytoy nga daytoy nga bangka nga lugan tayo iyeg na daytoy hantayo nga Malaysia ngam iti sigurado iti daytoy as kuna ket adda ni Apo nga Jesus kunak nga rod iti napan nga Domingo ket isumet nga adda diti nga paset ti nasantuan nga surat ni Apo nga Jesus sikikita kadagitoy nga adalan na iti dayjay nga panagdalyasat da ket idi makita na nga marigrigatan da dagos nga napan na sinaranayan ida inasidgan na ida tapno aywanan ken tulungan na ida ngarud kada tayo mat saan tayo nga agbutang ken saan tayo nga agdanan give ko na karod given dayta iyo umay iti bagyo iti biag tayo umay dadagita ket umay as kunak karod pay no umay dadagita no maminsan sa gaysa no maminsan agigiddan no maminsan sangsang katupakda nga umay kada tayo ngam kas iti awis ni Apostol nga Pedro kada tayo ket iti awis iti nagsurat iti Hebreo kunana saan tayo nga ibawing saan tayo nga ialis wano dayjay kunana iti Hebreo nga saan tayo nga isingsina dagiti matatayo ken ni Apo nga Jesus ket babaan iti dayjay panaka i-focus panaka i-sentro iti matatayo ken ni Apo nga Jesus adda nga kanayon dayjay komunikasyon na kada tayo di ba dayjay ako na po na tayo nga eye contact ket no nagkinita kayo iti mata ket adda iti mararamid nga komunikasyon adda iti mapaspasamak nga panagtungtong adda iti mapaspasamak nga panangisuro adda iti mapaspasamak nga panakaidalan daytoy iti naimbag iti dayjay panakaisentro iti matatayo ken ni Apo nga Jesus no nakasentro ti matatayo ken ni Apo nga Jesus adada dagiti mensahe adada dagiti instruction adada dagiti aramid nga kayat na nga ipaaramid kada tayo uray pay adda tayo nga agdaldalan iti napigsa nga bagyo marik na tayo man mapadasan tayo man dagitoy ngem iti ikagumaan tayo kuma saan tayo nga ialis iti atensyon tayo iti daytoy nga bagyo iti daytoy nga daluyon iti daytoy nga napigsaan nga angin no di ket agtalinaed tayo nga sikikita ken ni Apo nga Jesus ket babaen iti dayta ni Apo nga Jesus makitungtong kada tayo idalan na tayo isuro na tayo iti dayjay rumbang nga aramiden tayo ket uray pay dayjay panagkita tayo ken panangkita tayo panakaisentro tayo ken kuana marik na tayo mapadpadasan tayo nga kasla na tayo la kibinan nga kasla na tayo la ubaan kasla na tayo la iturturong nga kanayon iti dayjay rumbang nga papanan ken aramiden tayo ket babaan iti dayta agbalin tayo nga natalged ken kastamet nga ammo tayo nga adda tayo iti naimbag ken nasaya nga kasasaan kastoy iti kapateg dayjay panakaisentro panaka-i-focus saan nga panakaisina dayjay matatayo ken ni Apo nga Jesus kabsat amirisan tayo iti bagi tayo dayjay kadi matatayo dayjay kadi focus tayo dayjay kadi atensyon tayo ket adda ken kuana na makita tayo
nga saan. Let us turn our eyes with Jesus. Nagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Kararag tayo. Adyaman kaniman kada kayo wapo iti daytoy manen nga rabii. Iti in kayo manen nga panangtiptipon kada kami nga sangsang kamay sa wapo Dios. Kas may maysa nga pamilya. Adyaman kami tanaddan kami apo iti daytoy nga gundaway nga sumango manan kada kayo. Ken kastamad nga naaddan kami manan iti gundaway nga dimngag ken imawat kadagiti nasantuan nga sasaw. Agyaman kami Apo Dios iti mensahe nga isumanan na nangi danunam iti saom Apo Dios kada kami itatta nga rabii. Nagserbida kada kami Apo dagitoy nga palagip ken kain. Palagip Apo agsipud ta mapadpadasan mi daytoy Apo nga kinapudno iti mensahe. Nga kadagiti panagdalyasat mi ti daytoy nga biag ti nakapadas mi iti bagyo, ti nakarik nami iti napipigsa nga angin ken dagiti tupak dagiti daluyon. Apo Dios naglaka nga maisina mailisi dagiti matangi iti panagkita mi ken ka Apo Dios. Kaadwan na ti atensyon mi ket addan kadagitoy nga daluyon kadagitoy nga angin ken kadagitoy nga bagyo Apo Dios. Lumaminsan saan da kabayan nga mairaman wenno no mairaman da kaman ngem saludsod panagwadwa ken panakapukaw iti kumpiyansa iti kaadayo Apo Dios iti biag mi isuda itin kami nga maaramid ka mapanmo. Nga mapo agyaman kami tababayan iti daytoy nga mensahem pinalagipan na kami Apo Dios. Iti patag iti dayjay uray pay agdalyasat kami ken makapadas kami makasabat kami ti dadakkel napipigsa nga bagyo nga mamiyag iti napigsa nga angin ken daluyon. Nulaket saan mi nga isina daytoy panagkita mi ken ka, daytoy atensyon mi ken ka, daytoy pamati mi ken ka, nga maaddan kami latta iti talag ken ka Apo Dios. Makikumkomunikar kagayam kada kami babaan kadagitoy nga paspasanan. Ket babaan iti dayta nga panakay sentro iti atensyon mi ken ka, ti matani ken ka. Maaddan kami iti talna ken talgan amumi nga da kami kadagiti man nakabalin nga imam ket amumi nga saan na kami nga baybayan. Maarit kami nga rod wapo iti daytoy nga mensahe. Ita mabalin mi nga kitaan dagiti bagbagimi kadagiti pagdaldalyasatan mi iti daytoy nga bukod mi kadiyan.
mabalin ako nga ti sumagtunggal may sa ita kada kami ket adda nagdalyasat nga iti panagdalyasat daket adda dagiti bagyo Apo Dios iti biagda adda dagiti daluyonan marikriknadan tinatpik sa angin ket Apo maarit kani nga iti daytoy nga panagdalyasat ni ket agkamang kami ken ka ipamaysami iti panagtalek mi ken ka nga nadaan iti pamati nga daan iti talgad ket babaan iti dayta uray pay adda dagitoy nga pagdaldalyasatan mi yallo-allon na kami man nga natalged kami natalna kami agsipud ta bumi nga da kami kadagita man nakabalin ni Ima. Apo Dios sapay kuma dagitoy nga saong mensahem nga nangited iti apalagip ken karit kada kami imulam Apo Dios iti kaunggat ti puso ken panunat mi tapno dagitoy dakadi ti mamagbalin kada kami nga si tatalag ken si tutulnog nga kanayon kada kayo dagiti nga saong agbalinda kadi nga si bibiyag kada kani tapno kan kanayon na kani nga mapagpalagipan una po agyaman kani nga rod kada kayo manan iti daytoy nga kanito Apo Dios Apo dagiti nga anak mo dagiti isu amin nga dumdumngag iti daytoy nga aramid ti panagdaydayon italag ko nga ron Apo Dios ida kada kayo dagiti adda kadagiti balbalay da Apo kas may sang pamilya dagiti anak mo ken kakabsat mi nga adda iti balasiw iti tao Apo Dios Apo sang kamay sakman ida nga italag Apo kada kayo nga sapay kadi Apo Dios tada kayo iti agtuloy nga mangiwanwan kadakwada mangidalan mangiturong ken tumulong kadagiti so amin Apo Dios nga aramid da karunan Apo dagiti adaan iti trabaho dagiti trabahadores dagiti empleyado dagiti karunan Apo Dios dagiti frontliners mi Apo nga anak mo naisuda nga sumangsamo iti daytoy nga pandemya Apo nga mapadpadasan tintero nga sa kalubungan Apo italag ko man ida kada kayo da kayo kadiman ti mangited Apo Dios kadakwada ti dayjay nan anay Apo Dios nga proteksyon da Apo saan laang nga dayjay dagiti PPEs no susaran da Apo iti proteksyon da kuma no diket kang runaan na da kayo Apo Dios nga mangsalukop kadakwada iti Diyo dagiti nananay Apo Dios nga karadkad ken sanun adda tapno kadiman Apo mabalinat dalata nga sangwan kasatnuman karigat kasatnuman kadaksen ken kasatnuman Apo iti banbanlugdan Apo Dios Apo babaeng ti panangted mo day tanan anay nga karadkad ken sanun adda agbalinda lang tawa Apo Dios na naragsak ngagserbi kadagitian anak mo Apo Dios una po dagiti swamin nga anak mo nga rod ikamang ken italag ko ida Apo Dios kada kayo iti pananganad ken panangaywan Apo isu kadi tited mo kada kwada kang runan naman Apo kadagiti nga anak mo pagbalin ng Apo Dios ida nga kalasugan dagiti bendisyon mo Apo Dios wen Apo daytaman iti kayat mi nga aramidem Apo Dios kada kami kadagiti nga anak mo Apo dayjay panangbendisyon mo kadakwada tapno agbalingdamot Apo nga pakabinbendisyonan dagiti sabsabali dagiti addaan Apo Dios kadagiti pagtrabahuan binbendisyon ang Apo Dios ida
binbindisyon ti pagtrabahuan da. Kat babaen iti daytoy nga trabaho da ako, agbalindaman ako Dios nga pakabindisyonan dagiti mapagserserbihan daw ako Dios. Kastaman ako kadagiti pagtrabahuan da, dagiti employers da ako, dagiti amo da, binbindisyonan man ako Dios ida. No dagiti nga amo da ako ket adda kadagiti bukod damat nga trabaho, adda ako iti kumpanya. Ako binbindisyon dagiti pagtrabahuan, binbindisyon ako Dios dagiti kumpanya da. Tapnuman ako Dios iti panakabindisyon daw ako, ket iti panakabindisyon mo kadawada. Amumi nga dagitoy nga employee da ako nga anak mo ken kakabsat ni mabinbindisyonan naman ako Dios, babaan ka dito. Ako, italag ko nga ron ako Dios, kada kayo, dagitoy na nananakin na. Naduma-duma ako, dagiti dawat kay kararag di tata. Naduma-duma dagiti pagyamyamanan na kayo ka. Kaya amin dagiti ako Dios, itagay ko ida kada kayo. Ipangatok amin ida kada kayo. Kaya idatag ko ako Dios, di ta trono iti grasya. Dagiti nga pagyamyamanan da, agbaling ka di ako, dagitoy nga insenso. Nabanglo nga ayamuong nga dumanang ako Dios kada kayo. Dagiti ka di ako dawat ken kararag da, pagbalinin ka di ako Dios, dagitoy nga gundaway. Nga pakipagtrabaho ang ako Dios kada kwadawon no. Dagiti ako, dagiti dawat ken kararag da nga mas pay nga mangi yasideg ako Dios ida kada kayo. Iti panagkamang ken panagtalagda. Ako idalan mo, iturong mo, ket sumbatang kadi sigun ako Dios iti pagayatan dagiti ako mananap. Ako Dios, aduda dagiti ket mi nadawaten kada kayo. Aduda ako dagiti ket mi nga iyasideg kada kayo. Saan man ako ida, umayip ka sa aming itababaan, tingkang panagkahan. Nang ako, among aming dagito, manipog di kawagan, di puso ng pan. Kaya aming dagito saksang kamay sak ay datag, itatrono, itigdasya. Makawanan ako, dagiti nagkurangan mo, dagiti nagkapuy. Dagiti ako Diyos, itidawat kang kararag kumanan kada kayo. May kapoy tinagan, ganap yung mga Yesu Kristo nga po. Amen. Madaydayaw ti Dios nga mga iwan kada kayo tapnosan kayo amatnag. Isumot ti mangidatag kada kayo asidadalos ken siraragsak iti sangwanan na. Iti maymaysa a Dios amang isalakan kada tayo babaan ken po tayo nga Yesu Kristo. Maited kuma ti dayaw tan-o panakabalin ken turay. Manipod iti ugma itaken iti agnanayon nga wan patinggana. Amen. Storms are raging, darkness
to heaven now. I will fix my eyes on you. I will trust you, God. Then my will to touch your grace. Come, be Lord of this heart. Tears are streaming, hearts believing. Speak now with your truth. Violence surging, people hurting. We need your rescue. Be the hope and freedom as we look to you, oh God. We will fix our eyes on you. We will trust you, God. Bend our will to touch your grace. Come, be Lord of this heart. You're the hope of this world. You're the light that breaks the darkness. You're the peace that calms the waters of my soul, of my soul. You're the hope of this world. You're the light that breaks the darkness. You're the peace that calms the waters of my soul, of my soul. I will fix my